Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International hmangin thawngṭha bia kan i hrawmnak lamkaltu cauk dal sarihnak chung kan lut lai i Pathian biakam tlinnak Jesuh ti tlang an i tar lai i Pathian biakam a tlinnak Jesuh Khrih ti kha si lai i caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah ka rel ti lem lai lo i lamkaltu dal sarihnak hi a caang zong a tam i tui 53 tiang um caah 53 lawng hlah a dongh tiang lamang ahcun tu hi a tam i 60 caang 60 tiang an um caah rel ti lem loin pakhat hnu pakhat in chim khawh ka van zuam lai i lamkaltu cauk hi ka chim cang bangin a biapi taktak mi biakam hlun le biakam thar ai ṭhen baknak le a pehtlaihtertu a si. Pathian nih Israel mi hna sinah bia a rak kamhmi le a thlam in a rak tuahmi vialte tlamtlinnak kha Jesuh Khrih a si ti kha Stephen nih thawngṭha a chimnak in fiang tein a langhter i cucaah cun cu Stephen hmang in Pathian biakam vialte tlinnak cu Jesuh Khrih a sinak kong kha kan i hrawm ding cu si lai. Le kan bia i pehtlaih khawhnak hnga ding caah dal ruk caang riat in 15 tiang ah khan Stephen nih thawngṭha cu fak pin ralṭha taktak in a chim caah Stephen kha an tlaih i Judah biaknak i biaceihnak sang bik a simi khawngsil zungah an chuahpi. Cu i bia an ceih ahcun a hmai kha vancungmi hna mithmai bantukin a ceu. Zeicahtiah Pathian nih Stephen cu a umpi ti kha a donghnak te kha si. Mah cu bak cun Stephen nih bia chimnak dal sarih kan thawk lai. Stephen bia, bia chimmi Stephen nih thawngṭha bia a chimmi te kha zung hmai an chuahpi bak tikah Judah mi biaceihnak sang bik hmai ah a thih khawhnak a nun khawhnak ramri ah a dir lio ah tlangbawi ngan nih Stephen cu bia hal. Tlangbawi ngan nih Stephen cu a thawh i, hihi a si taktak maw tiah a hal. Stephen nih a leh i, u le nau le pa le hna, ka bia hi ngai tuah u. Kan pu Abraham cu Haran khua i a um, a um awkah khan a rak i thawh hlanah Mesopotamia ram i a rak um lioah khan sunparnak Pathian cu a sinah khan a lang a ti. Kan bia i pehtlaih khawh nakhnga tlangbawi ngan nih Stephen cu a thawh i a ti. Hihi a si taktak maw tiah a hal. Le zei cu dah a si taktak maw tiah a halmi cu a si tiah cun Stephen nih thawngṭha a chim tikah Moses nawlbia le phunghlun vialte le Israel mi hna sinah Pathian nih bia a rak kamhmi vialte kha cu a ra lai dingmi a thlam an si i a tak cu Jesuh Khrih a si ti kha a chimmi cu si. Hi Jerusalem biakinn pi hi a rawk lai i Jesuh Khrih taksa hi Khrihfabu a dirh tikah Jesuh Khrih a zum i Thiang Thlarau a comi paoh cu Pathian Thiang Thlarau biakinn an si lai nak ding le hi Moses phung vialte nih ai tinhmi cu Jesuh a si caah phung hlun si ti loin phung thar ah Jesuh Khrih nih Khrihfabu ahcun Sinai tlang cung i pekmi nawlbia si ti loin dawtnak phung in a thlen cang tiah a chimmi kha Stephen nih cuticun a ti tiah Council sinah an va chimmi kha tlangbawi ngan nih a hmaan taktak maw na chimmi hi hi biakinn pi cu a rawk taktak lai maw? Moses nawlbia cu Moses sinin kan hmuhmi phungbia cu Pathian nih cun Jesuh Khrih nih cun phung thar cun a thleng taktak maw ti kha a halmi cu a si. Cu tikah Stephen nih ralṭha ngai in direct in a thlen a ti ahcun a ṭhat lai lo caah zeitin thla a rak thlen, zeitin thla bia a rak kamh hna, zeitin dah a tlin ti kha tlamtling cikcek tein Stephen hin a chim. Le Stephen biachimmi hi a tlam a tling tuk hi atu ka chim bak a cang a tam caah fiang tuk in ka chim kho lai lo hi. Pakhatnak ah zeiti? Ka miphun hawi hna, ka u le ka nau hna ti kannih cu Israel mi cuarpar tanmi kan si tikah a ti. Cu cuarpar tan cu khoika in dah ai thawk tiah cun ti. Kan pu Abraham a kan hringsortu kha a ti kha. Haran khua i va um awkah Pathian nih a rak kawh hlan ah khan cuarpar a rak i tan ve lo i milem biaknak ram ah a rak um ve mi pa a si ko ti. Sihmanhsehlaw sunparnak Pathian cu kan pu Abraham sinah ai langh tikah a ti. Na innchungkhar le na ram kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah khin kal tuah tiah Pathian nih a rak fial, a rak kawh i a rak chimh a ti. Cucaah Khaldia ram khan a chuak i Haran khua khan a um. Cun Abraham cu a pa a thih hnuah atu i nan umnak ram ah hin Pathian nih a rak ṭhawnter a ti. Le kannih nih phunghlun cu phungthar ah a thlen lai i hmuh khawhmi biakinn a hrawh lai i hmuh khawh lo biakinn a dirh lai tiah ka chim tikah hin Stephen nih ka ṭawn chommi a si lo. Cuarpar tannak phung cu khoikan dah a rak i thok tiah cun cuticun kan a kan hringsortu cuarpar tannak biakam Pathian nih bia a rak kamhpimi a kan hringsortu kan pu Abraham cu Pathian nih a auh tikah kha na pa inn le lo na ram chuahtak law kan hmuhsak laimi ram ah khin kal tiah a ti. Cucaah Khaldia ram khan a chuak i Haran khua ah khan a um. Cun Abraham cu a pa a thih hnu ah atu i nan umnak ram Pathian nih a ram ah hin Pathian nih a rak thawnter. Cu lio ah cun hi ram hi a pelpawi te hmanh Abraham cu a rak pe lo. Pe khat taktak hmanh a rak pe lo ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a kam a kam i hi ram hi nangmah kan pek lai i nangmah le na hnu i a rong um ding na tefa hna ta an si lai ti a ti. Cu biakamnak Pathian nih a rak pek lio ah hin Abraham cu fa zeihmanh a ngei lo ti. Cucaah ka u le ka nau hna, cuarpar kan i tan tikah hin Pathian nih Abraham cu na fale na cuarpar na tan lai a ti tikah hin Pathian nih zeidah ai tinh, zei sullam ah dah a tanter ti hi lenglei cuarpar i tan ṭung i Pathian nih a kan tanter hnawhchan a biakam nan philh sualnak hnga lo nan hngalh lo ka duh lo caah a ti. Cucaah cuticun ram kan pek lai ti a ti lio ah hin pe khat taktak a ti. A keza van chiahnak ding taktak hmanh Pathian nih a rak pe lo ee a ti. Sihmanhsehlaw tefa kan pek lai i atu i khual na sinak ram ah hin na tefa hna cu ka pek hna lai tiah bia a rak kamh ko nain Abraham zong cu lio ah cun fa pakhat hmanh a rak ngei lo a ti. Pathian nih a rak chimmi cu na tefa hna cu miphun dang ram ah an um lai i khika sal an si lai i kum 400 chung hremnak an ing lai. Sihmanhsehlaw an retmi hna miphun cu bia ka ceih hna lai ti hi a si. Cun a hnu ah cu ram cu an chuak lai i hi hmun ah hin an ka biak lai ti zongah Pathian nih cun a ti fawn a ti. Atu ah pe khat te hmanh ram nei loin fa pakhat hmanh nei nei manh nei hlah hmanh law bia kaan kamh caah atu na tefa na na hrin te lai ding i fa kan pek te dingmi na hrinsor vialte cu miphun dang ram ah kum 400 hremnak an tong lai sal an si lai. Sihmanhsehlaw cu chung cun keimah nih kan chuah te hna lai i atu i pe khat te hmanh na neih rih lomi ram hi khual na sinak ram hi nangmah ram a si te lai tiah Pathian nih kan pu Abraham sinah cun bia a rak kam i atu i nan umnak ram, atu Israel mi kan umnak ram, kan ram kan ti khawh ve nak zong hi raldoh kan thiam caah si lo, kan ṭhawn caah si lo, hriamnam in kan tei ruangah si lo, Pathian nih bia a kan kamh caah dakaw ram te kan neih i Israel miphun ti kan si ve hi ti Pathian min thangṭhat siseh. Cun Pathian nih Abraham cu cuarpar tannak phunglam kha biakamnak hmelchunhnak ca a pek i cucaah Abraham nih cun Isak kha a chuah hnu zarhkhat ah a cuarpar kha a tan. Isak nih Jakob kha a tan ve i Jakob nih kan pupa 12 hna kha a vun tan ve hna. Cucaah zei ruangah dah biakam Cuarpartan biakamnak hi khoika in dah ai thawk, zei in dah ai thawk tiah cun a ti. Cucaah Pathian nih Abraham cu tefa pek ding le miphun nganpi ah ser ding le ram pek ding in bia ai kamh tikah Abraham nih Pathian sinah bia tampi na ka kam, tefa kan pek lai na ka ti, miphun ah kan ser lai na ka ti, ram kan pek lai na ka ti, sihmanhsehlaw bia lawngte na ka kam i cu ka sinah bia nai kammi bia na ka kamhmi cu zeitindah a tlin lai, ka ta a si bak ko lai tiah zeitindah ka hngalh khawh lai tiah Pathian Pathian sinah Abraham nih hmelchunhnak a hal caah Pathian nih Abraham cu bia kaan kamhmi vialte hi na ta a si hrimhrim ko lai tiah peknak ding caah Pathian nih hmel a rak chunhmi cu cuarpar tan kha a si a ti. A cuarpar tan kha hmelchunh a si lo. A cuarpar tan kha Pathian mi sinak hmelchunhnak a si lo. Cu cuarpar tan cu zei? Abraham tefa hna cu Pathian nih bia a kamhmi miphun an si caah cu biakamhmi miphun an sinak le cu miphun hna cu Pathian nih a khamh te hna lai i ram a pek te hna lai i cu anmah miphun chungin vawlei cung miphun vialte a khamhtu ding Messiah pek an si te lai tiah cuarpar tan kha biakam si loin biakam miphun an si i Pathian nih bia a kamhmi hna cu a pek lai tiah hmelchunhnak caah cuarpar a tantermi hna a si. Biakam le biakamnak hmelchunhnak hi fian a hau. A cuarpar tan kha biakam a si lo. Israel te fa paopaoh cu ram an nei te lai thluachuah pek te hna lai i Pathian nih miphun nganpi a ser te hna lai tiah Pathian nih bia a kamhmi hna miphun an si hmelchunhnak le cu bia kammi vialte cu Pathian nih cun a tuah dih bak ko lai tiah ahote sinah Abraham tefa hna sinah a tuah lai caah Abraham kha na tefa paohpaoh cu niriat ni ah cuarpar na tan hna lai ti a ti caah Abraham nih a tan. Jakob zong nih Israel phun 12 a fale kha a tan hna e a ti. Cang kuanak. Kan pupa hna nih cun Joseph kha an hnahchuah i Izipt ram i salvung si awkah an zorh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a umpi i harnak a inmi dihlak chung in him tein a chuahter. Joseph cu Izipt siangpahrang Faraoh hmaiah a chuah tikah a chuah tikah khan nuncan dawh le fimnak kha a pek. Faraoh nih cun Joseph cu ram uktu bawi le siangpahrang innchungkhar uktu bawi ah a ser. Cucaah cun Pathian nih Abraham sinah na tefa hna cu miphun dang ram ah kum 400 chung sal an si lai, harnak an tong hmasa lai tiah bia a kamh caah cu Pathian biakam ning tlamtlinter khawhnak hnga ding caah Pathian nih tinhmi nei tein cu a biakam tlamtlintertu nak tlamtlinter ding ahcun Jakob nih fa 12 a neihmi chungah Joseph cu Pathian nih a thim hlei khunmi a si i a pa zong nih a dawt hlei i cu Pathian biakam tlamtlinnak ding caah a chuahpi unau hna nih an hnahchuah i Izipt ram i an zuarmi zong kha Pathian biakam kha Joseph hmangin tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a si ti. Hallelujah! Mah hihi Rom dal riatnak zong a ṭialmi Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih ai tinhmi ning tein a kawhmi hna caah cun zeizong vialte kha an caah a ṭhalei in khua a khanpiak ko hna tiah kan hngalh tiah a chimmi kha zeidah si? Israel mi hna cu kum 400 ah sal an tang lai i mah cu dih cun Pathian nih a khamh te hna lai tiah Pathian nih tinhmi a neih caah cu ai tinhmi tlam a tlin khawhnak hnga Joseph cu a thim i cu Joseph cu Pathian a dawtu a si caah a u le hna nih nahchuahnak lungthin he an zuar i ramdang ah sal ah an zuarmi zong kha Pathian nih tinhmi nei tein a kawh i Pathian a dawtu Joseph caah cun a ṭha bik in khua a khan ko ve. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah cu vialte cu Pathian biakam tlinnak ding caah a si a timi si. Hleikhatnak Cun Izipt ram chung a dihlak le Kanaan ram ah khan mangṭam a tlung i harnak tampi a um. Kan pupa hna nih rawl kha an hmu kho ti lo. Cucaah Jakob nih Izipt ram ah rawl a um ti kha a theih tikah a kan hringsortu kan pu kan pupa a fapa hna kha a vung thlah hna i cucu an vun kal hmasa bik kha a si. An vun tlawn a vui hnihnak ah Joseph cu a unau hna sinah khan a rak i hngalhter i Faraoh nih cun Joseph innchungkhar kong cu a hun hngalh kha. Amah Joseph lawng sal i an rak zuar zong kha Pathian biakam tlamtlinnak ding caah a si ti. Pathian tinhmi tlamtlinnak ding caah cun si. Cucaah cun khi ka lei ah Kanaan ram ah mangṭam a rak tlun zong kha Pathian khuakhan ning in a kal caah cu tikah Izipt ram ah rawl a um i Jakob fale hna nih an va kal tikah Joseph cu an va ton i a voi hnihnak an va tlawn ah khan Joseph nih zeizong vialte hi Pathian tinhning tein dakaw kal cu tiah a hngalh caah a u le a nau hna zong kha mawhchiat loin nan rak ka zuarmi nan naupa Joseph kha ka si a ti. Keimah nan rak ka zuar i hi thil nan rak tuah ruangah hin aho hmanh i mawhchiat hlah u law Zeicahtiah Pathian nih pei tinhmi nei tein hi mangṭam lio caan ah le har lio caan ah nanmah zohkhenh kho dingah Pathian nih hika hmun ah a rak ka thlah hmasa cu ti Pathian min thangṭhat siseh. Joseph nih hin zeidah a hngalh tuk? Khuaruahhar simi cu an pu Abraham sinah Pathian nih bia rak kammi kha hngalh. Cucaah cun a chungkhar vialte kha a lak hna i hika ram ah hin an um lai ti kha zeiindah a hngalh khawh? Abraham an pu Abraham sinah Pathian nih bia a rak kammi kha Joseph zong nih ai fiang tuk i a tling hrimhrim lai ti a hngalh fian caah cucu zumhnak kan timi si. Cucaah Hebru dal khatnak zongah Joseph nih a chim ṭhan i zeitindah a ti? Zumhnak kong ah khan Joseph kong a chim ṭhan i Joseph nih a mi Israel mi hna kha Egypt ram ah hin ka ruh hi nan phum hrimhrim lai lo i Kanaan ram nan phak tikah kan pupa hna an rak phum hna nak Kanaan ram nan va phak tikah cuka ahcun ka ruh hi nan phum ve te lai tiah bia a cahnak hna cu zumhnak thawngin a si. Zumhnak cu zei? Pathian biakam mi hngalhfiannak in. Cucaah Joseph nih zeidah hngalhfian? Ka pa le kha va la u, ka u le khan le kha va la hna u. Pathian biakam tlantinnak ding si hi. Hika hmun ah hin kan um lai, mi ram dang ah sihmanhsehlaw zungzal kan um lai lo i kan pu Abraham sinah siseh, Jakob, Isak sinah siseh, ka pa Jakob sinah siseh, Pathian nih bia a rak kam ning tein Kanaan ram ah nan kir te lai i ram nan nei ve te lai i cuka hmun nan phak tikah ka ruh cu nan phum lai tiah Joseph nih a rak phuan khawhnak le a rak chimchung khawhnak cu Pathian bia hngalhfiannak in a rami si ti Pathian min thangṭhat siseh. Caang 14nak. Cucaah Joseph nih a pa Jakob cu bia a hun cah i amah le a innchungkhar vialte cu Izipt ram ah ra dih u tiah a ti hna. An dihlak in minung 75 an si. Cun Jakob cu Izipt ram ah cun a vung kal i khika ah khan amah le kan pupa a rak hringsortu hna cu an thi. An ruh cu Sekem ah khan an kalpi hna i khika ah Abraham nih Hamor miphun sinin tangka in a cawkmi thlan ah khan an vui hna. Caang 17nak. Pathian nih Abraham sinah biakamnak a sermi a tlin caan kha a naih tikah Izipt ram i a ummi kha a ummi kan mi hna cu fak pin an karh kha. Zeizong vialte hi Pathian biakam ning tein a kal caah Pathian nih bia a kai kammi ai kam cangmi tuah dingah ai kam cangmi tuah dingah a chim cangmi vialte cu ahohmanh nih donh khawh le kham khawh a si lo caah Pathian nih kum 400 mi ramdang ah na tefa na sal an si lai ti a ti caah cu Pathian biakam cu a tlin caan kha a neih cang caah a ti thengmang cu. Sal an tan kum kum 400 a neih cang caah zeidah hau? Pathian nih miphun nganpi a kan ser lai ti caah fa tampi an karh a hau cang. Cucaah miphun tampi si ding cun cu Pathian biakam kim tlin caan a neih bak cun Israel mi nih fa kha an hrin thluahmah an hrin thluahmah i fanei an i foi tuk an karh thluahmah kho ti. An anu anu ahcun siangpahrang dang Joseph a hngal lomi nih Egypt ram cu a hun uk. Kan miphun kha a rak hlen hna i a kan hringsortu hna kha a rak hrem hna. An fale kha an thihnak hnga an inn chung in leng ah a rak chiahter hna. Hi caan lio ah hin Moses kha a rak chuak i fadawh ngai a si i inn inn ah thla thum an zohkhenh i inn cun an chuah tikah Faro fanu nih khan a fa ah a lak i a rak i ser i a fa bantuk in a zohkhenh. Stephen phungchimmi han zeidah a chim? Ka u le ka nau hna, kannih Israel mi Judah mi Abraham tefa kan si kan ti i cuarpar tanmi kan i lunghmuih tukmi hi a ti. Pathian nih ai tin taktakmi cu lenglei cuarpar tan a si lo i Pathian nih ai tinhmi cu cuarpar tanmi hna sinah Abraham tefa kan pek hna lai tiah bia a kamhmi cu Jesuh Khrih hi Abraham tefa a si i David tefa a si i cucu lenglei cuarpar tannak tham cu Pathian biakammi miphun kan si hmelchunhnak Abraham sinah Pathian nih a pekmi si. Pathian nih bia kan kamh taktakmi cu a fapa Jesuh Khrih kha si ti hallelujah. Cucu Messiah a si thihnak a tei tiah dawh ka chim cu a timi si khawngsil hmai bak ah. An i fahsak lomi hi an mawh bak ve lo cu. Zei ruangah Sanhedrin, Farasi, an chan chung vialte Moses nawlbia a cawng i midang a cawnpiaktu hna kha dik tu lio holh cun degree zong a nei lo ngatlai sawhsawh mi a simi hna le mi zei a si lomi hna nih thlarau ṭhawnnak in Pathian bia kha mual nei takin an chim i puai nan rak tuah lantak puai nan tuah sal nan rak tang nan luat a thlam a si a tak cu Jesuh a si tiah hlangfang taktak in ralṭha taktak in Thiang Thlarau bawmhnak he an chim tikah hin mifim mithiam hruaitu hna nih an celh lomi hi an mawh ve hrimhrim lo. Caang kulnak Hi caan lio ah hin Moses kha a rak chuak i fadawh ngai a si inn ah thla thum an zohkhenh i inn cun an chuah tikah Faro fanu nih khan a fa a rak i ser i a fapa bantuk a rak zohkhenh. Moses cu Izipt fimnak vialte kha an cawnter i bia ah siseh, thil tinak ah siseh, milian ngan ngaingai ah a hung cang i ai dawh tuk. Israel mi hna kha an karh thluahmah tikah Joseph a hngal lomi siangpahrang pa a hung chuah tikah siangpahrang pa nih zeidah a hngalh? Israel mi hna hi fa an nei i an karh tuk tikah hitining tein ka ram chungah an karh ahcun a donghnak ah Egypt mi nakin Israel mi an tam deuh lai i kanmah le lam tu kha ral ah an kan ser lai an kan tei lai i kan ram cia cia anmah nih an kan uk lai ti a phan caah pa paoh kha a thahtermi hna si. Hihi vawlei cungpi nih a ṭih bakmi thil cu hi bak khi si. Donald Trump nih USA ah immigrant pawl Spanish pawl siseh Mexican lei siseh vawlei cung ram miphun dang kha an lut tuk tikah zeidah an hngalh? America ram ah ramdangmi immigrant mi minak kan si ah Asian mi an si ah Spain mi an si ah Mexican lei si ah tam tuk an lut i an karh tikah zeidah an hngalh ti ahcun anmah mirang nih le fa tampi an hring ṭung lo le anmah mirang nih le fa tampi an hring ṭung lo le kha miphun pawl ramdang a lutmi nih khan le fa tam tuk an hrin tikah Ca pakhat ka relmi le bang ahcun 2014 hrawng ah update mi ka relmi le bang ahcun zei an ti ti ahcun anmah Mirang mi hna nih USA ah fa an hrinmi nakin immigrant pawl miphun dang pawl America ah a lutmi nih fa an hrinmi hi percentage 33 in a tam deuh ti si. Cuti a si tikah cun kum 50 a rauh ahcun American ram zongah Mirang sitnak in a sit lomi mi ramdang mi kha an kar lai, an ni le bang cu USA hrin sin tikah vote an nei i zalonnak an neih caah a donghnak ahcun i thimnak election zongah anmah lak zongin President an chuak kho i Asian minung nih siseh, minak nih siseh an kan uk khawh ti kha an hngalh caah lungthin ah uammi a nei ve lomi nih hruang a sak kan bak hi hau a kulh bak ko. Donald Trump te hna hi cucu an theih ca an ṭih ca direct bakin langfang bak in a kulhmi si ko. A kulh ve lomi tamara dang pawl zong nih an ṭih tuk ṭhiamṭhiam mi si. Judah mi hna hmanh hi Moses nih a hruaimi hna tlawm cem tim 40 in ting 60 karlak an si lai ti cu. Kan nih Lairam tham cu tu Laimi tham cu milu relnak ah ting nga hual ham kan si ko cang cu. Cu tikah cun a ti. Moses kha Pathian nih Abraham sinah bia a rak kamh bantukin cu bia a rak kamhmi cu na tefa hna cu an kar lai kum 400 sal an tang lai cu hnu ah keimah nih kan hruai hna lai i kan khamh hna lai i ram kan pek hna lai tiah bia kam i Moses cu cu caan ah cun a hung chuak ti Stephen nih zei ruangah Pathian nih Abraham sinah bia kamhmi kum 400 kha tlin cang lai caah kan khamh hna lai, kan hruai hna lai, ram tiam ah kan phakpi hna lai. A phakpi tu ding biakamh hna caah Moses cu a pek hna. Cu Moses cu Abraham sinah Pathian nih bia kamhmi vialte tlam a tlintertu ding pa a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Israel mi hna nih Pathian tluk ah an ruah i Moses phung bia hrawh i kha biakinn zeihmanh ah a rel lo. Moses phung kha a thlen an in ti cu a hmaan maw tiah Stephen kha tlangbawi ngan nih a hal cah chimmi si. Le ram pakhat si ding hin zeidah a hau tiah cun uktu a hau i ukmi kan um a hau i uknak phung a um hau. Moses phung kha a thlen na ti cu si maw a ti caah Moses phung khoi kan dah ai thok ti kha Stephen nih fiang taktak in a chim ding mi si. Cucaah cun Israel mi hna kha phung an nei maw? Nei hlah. Kum zeizat kum 400. Zei ruangah Egypt ram ah an um i Egypt sal an si caah Egypt nih an uk hna i anmah tein biaknak phung zong an nei lo. Sal pe an si cu. I uknak phung zong an nei lo. Zei ruangah ram zong an nei lo cu te. Cucaah bia a kamh hna ning bantuk tein Moses cu hruaitu, khamhtu si dingah Pathian nih a timhtuah caah a caah ṭhalei in khua khan piak i lengah an hlonh zongah Egypt Pharaoh siangpahrang fanu nih dawtnak lungthin nei in a fa bantuk ah a chia i midang va hruai kho dingin va uk kho dingin Pathian pale ning tinh ning bantukin Egypt ram ah kum 40 chung bak Egypt ram fimnak vialte an cawnter dih i tuahsernak ah siseh biachim holh rel ah siseh Moses cu milian ngan taktak ah a van i chuah e Ṭha taktak. Moses cu kum 40 bak fimnak a cawng le biachim ah siseh holh rel ah siseh milian ngan taktak ai chuah tiah Bible ah ṭial lio ah dahawh. Laimi nih hla kan phuah le Moses bang lei chum ka te ka hmang ko biachim thiam lo te kan ti lengmang le Moses na hi lei chum ka ah biachim thiam lo si lo cu. Tuahsernak ah siseh, biachim ah siseh, holhrel ah siseh, kum 40 bak cawng na nana cu a thiam tuk te. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Pathian he i ton tikah biachim ka thiam lo ti a ti ti ahcun Pathian nih a pele ning tlinter dingin Moses cu a ko rih lo i a thim rih lo i Pathian nih a umpi rih lo caah kum 40 chung minung sinak in Mi uk ning a cawn, nawlbia kong a cawn, mi hruai ning a cawn, a cawnmi vialte kha ka fim ka thiam ti ai ruah i Israel mi hna nih hin anmah khamhtu dingah Pathian nih a ka thim ti hngal hna seh tiah sawi timi minung pahnih hmanh an bia a ceih khawh hna lo caah Pathian nih a auh tikah Moses nih zeiti Bawipa biachim ka thiam rua tiah ka rak i ruah hruai ka thiam rua tiah ka rak i ruah mi uk ka thiam rua tiah ka rak i ruah kum 40 ka rak cawng sihmanhsehlaw minung pahnih hmanh ka uk kho lo biachim ka thiam lo a timi si a holh a mi si lo cu 23nak Moses cu kum 40 a ti tikah a phunhawi Israel mi kha a va leng hna. Pakhat pa cu Izipt mi pa nih khan a rak hrem lio kha a hmuh i cucaah a phunhawi a simi pa cu a bawmh i Izipt mi pa cu teirul cham in a thah. Pathian nih keimah cu anmah luattertu dingah a ka hman lai ti kha an hngalh lai tiah a ruah. Sihmanhsehlaw an hngal lo. A thaizing ah Israel mi pahnih an i velh kha a hmuh hna i an karlak i remnak ser kha ai zuam. A thawh hna i, Ka duale hna, ka bia hi ngai tuah u. Nannih cu u le nau pei nan si cu. Zeicahdah pakhat le pakhat nan i velh tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sual deuh pa nih khan Moses cu a nam i, Aho nih dah nangmah cu kan cung i uktu bawi ah an in ser? Nizan i Izipt mipa na thah bantuk khan maw keimah zong thah na ka duh tiah a ti. Hi bia kha Moses nih a theih tikah Izipt ram khan a zam i Media ram ah a va um. Khika ah fapa pahnih a neih hna. Cun kum 40 a dih hnuah Moses sinah cun vancungmi kha Sinai tlang pawng these ram i burbuk a kangmi meizik in a lang e ti. Cuarpar tannak kong Abraham kong ka chim cang ti. Moses phung kha thlen a timh tiah sual nan ka puhmi hi Moses phung thlen ka timh a si lo. Moses phung cu Jesuh Khrih a rat hlan chung Israel mi hna ram an neih ve tikah ramtiam Kanaan an phak tikah an i hruai ve nak hnga an i uk ve nak hnga Pathian nih Sinai tlang ah Moses sinah a rak pekmi a si ti kha Stephen nih fiang taktak in Thiang Thlarau bawmhnak thawn a langhter ṭhan cang lai. Cu vialte Moses kong cu chim cang kha. Moses cu a hmuhmi kha a khuaruah a har i cucaah naihte i va zoh awkah burbuk pawngah cun a va kal. Sihmanhsehlaw Bawipa aw kha a theih i, Keimah cu nan pupa hna Pathian, Abraham le Isak le Jakob Pathian kha ka si, tiah a rak ti. Moses cu a ṭih tuk ah a ther in a ther i a zoh hmanh a zoh ngam lo. Bawipa nih cun a thawh i, Na kedenh kha i phawi, zeicahtiah na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Izipt ram chungah ka mi hna nih an inmi le an tuarmi kha ka zoh i ka hmuh. An aihramnak kha ka theih i anmah khamh awkah ka rung ṭum, ra tuah, Izipt ram ah kan thlah lai, tiah a ti kha. Mah cu ahcun Moses nun hi kum za le kum 20 vawlei a nung i 40 40 40 in ṭhen si. A hmasa cem kum 40 cu zeidah a tuah? Izipt ram fimnak vialte a cawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih umpi rih lo caah cu kum 40 a cawnnak fimnak nih cun minung pahnih hmanh uk kho ven, minung pahnih hmanh a hruai kho hna lo. Cucaah a zam i kum 40 chung bak ramcar ah ṭhiangṭhunh pakhat he Israel mi vialte uktu dingah Bawipa nih a ka thim an hngalh lai ti ai ruah lio ah mi zei uk ding hmanh a nei lo ṭhiangṭhunh he kum 40 chung bak tu lawngte uk ko hna. Sihmanhsehlaw lianngannak Pathian cu ti Abraham sinah ai lar i Abraham sinah bia a kamhmi Pathian cu Biakamtu Pathian cu kum 400 a tlin caah Moses sinah a biakam tlinter ding ai la ṭhan. Hallelujah. Ka mi Israel hna ai hramnak ka theih cang. Mah cucu khamh dingin vancung in ka hong ṭum cang ti va kal Moses kan thim hi Israel mi hna cu va hruai hna ti a ti e a ti kha. Kum 400 sal an tannak in Israel mi hna hruaitu dingah Pathian nih Moses cu a thim. Cu ban cucu a thlam a si. Cucaah Stephen nih zeiti? Cucaah Moses bak nih khan zeidah a chim ti ahcun ti kei cu Izipt ram kum 400 sal nan tannak in nan hruaitu le nan khamhtu si awkah Pathian nih a ka thim i a ka thlah bantuk hin Pathian nih ai tinh taktak mi a biakam tlintertu ding cu keimah Moses si loin nanmah Israel mi hna chung hin Pathian nih keimah nakin a ngan deuhmi a fapa Jesuh Khrih an thlah hnawh hna lai i zungzal sual sal nan tannak chungin an khamh te hna lai tiah a ti. Hallelujah! Stephen nih ai fian cangmi cu cucaah Israel mi pun a kan khamhtu taktak le a kan hruaitu taktak ding cu Moses si loin Moses nakin a ngan deuhmi Jesuh Khrih kha a si e. Pathian min thangṭhat siseh. 35 nak Moses kha Israel mi nih an rak hlawtmi pa a si. Kan cung i uktu bawi le biaceihtu ah aho nih dah an chiah tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw amah cu a al hluahmahmi burbuk chungin a sinah a hung langmi vancungmi bawmhnak thawngin Pathian nih uktu si ding le khamhtu si dingah a rak thlahmi pa a si. Ai dawh tuk cu. Cucaah Stephen nih zeidah a chim? Moses zong kha a ti cu. Israel mi kum 400 sal an tannak chungin khamhtu dingah Pathian nih a thimi a thlahmi pa a si nain a ti. Israel mi hna nih an hngal lo i nangmah cu aho nih dah kanmah uktu ding le kanmah hruaitu ding le kanmah khamhtu dingah kanmah cung i nawl neitu dingah aho nih dah an thim tiah Pathian nih a thimmi Moses zong kha an rak hlawt a ti cu. Sihmanhsehlaw an hlawt ko na bu in ramcar ah a sinah sunparnak Pathian cu ai langhnak thawngin Pathian biakamnak cu tlamtlintertu a si. Zeidah a chim duh? Nan pupa na Israel mi zong nih khan Pathian thimmi Moses an rak hlawt a ti. Atu zongah Moses nih amah kong a chimmi keimah bantuk khamhtu, hruaitu aan pek te hna lai tiah Moses bang nih Jesuh kong a chim le Jesuh cu kan khamhtu si dingah a kan pek le a miphun a simi lenglei cuarpar ai tanmi Sabbath i ai dinmi nih Israel mi hna nih Moses an hlawt bantukin Jesuh cu nan hlawt i vailam ah nan khenh chih hi tiah Stephen nih Jesuh hi biakam hlun Pathian biakammi vialte tlamtlinnak a si hngal u tiah a cawnpiak hna a si. Minung sinak na fawi lo te. Anmah nak hi niam deuh i ruahmi, anmah nak i thei lo deuh i ruahmi nih cawnpiak cu a fawi bak lo. Khuate ah uka ṭha hmanh a ṭuan bal lomi nih Kawlram siangpahrang pa uk dingmi cawnpiak cu nan ngaih lai. Umnak in hmanh a nei lomi sifak tuk i kan ruahmi nih khan Kawlram mirum cem kha chawlehnak kong cawnpiak sala zeitin a zumh lai. Cucaah a cawnpiakmi hna tlangbawi ngan Farasi Sanhedrin pawl vialte kha Moses nawlbia vialte ka thiam ka fim dih a timi hna kha zeirel lomi nih thlarau bia an cawnpiak hna zongah an hna a lut bak lo. Cucaah Moses nih Jesuh kong a rak chimnak kong a van peh lai. 36 nak. A miphun kha Egypt ram in a chuahpi hna i Egypt ram le Rili Sen le thetse ram ah khan kum 40 chung khuaruahhar le hmelchunhnak thil kha a tuah hna. Israel mi sinah Pathian nih keimah a ka thlah bantuk te hin profet pakhat a thlah, an thlah hnawh te hna lai i Amah cu nanmah chungmi a si lai, a ti, a ti tiah a rak titu kha Moses cu a si. Amah cu thetse ram i a rak i pummi Israel mi hna sin i a ummi kha a si. Amah cu a kan hringsortu hna sin i khua a rak sami le Sinai tlang ah a sinah bia a rak chimtu vancungmi sin i a ummi kha a si. Amah cu Pathian bia Pathian bia zungzal in a nungmi kan sinah a phakter awk ah a rak latu kha a si. Stephen nih zei, zeidah a chim? Moses cu a ti. Nihin ni ah Moses nawlbia vialte kha thlen a timh nan ka timi hi ti. Cu Moses cu Pathian nih a rak thim i Sinai tlang ah Israel mi hna a rak hruai hna hnu zongah vancungmi he bak hmun khat ah um in Pathian nih kha a bia zungzal in a nungmi nawlbia kha kan sinah phakter awkah a rak hmanmi cu Moses a si ti. Sihmanhsehlaw Moses nih zei a ti? Keimah cu nan sinah Pathian bia phaktertu Egypt in an khamhtu hna men ka si. Sihmanhsehlaw Pathian tinhmi biakammi taktak cu keimah a si loin caan a tlin tikah keimah nak i a lianngan deuhmi, keimah nak i a ṭhawng deuhmi Pathian nih nanmah Israel chung aan pek hna lai i cucu nanmah miphun chung a si lai a ti tikah a kan hringsortu kan pu Moses hmanh nih hin Jesuh kong dawh a chim cu ti hallelujah. Cucaah Jesuh hi Pathian biakam tlinternak a si. Moses nawlbia zulh a si lo, Moses zum a si lo ti. Cucaah Jesuh nih zei ti? Moses kha rak hngal taktak u law keimah zong nan ka hngalh lai. Moses kha rak zum taktak u law keimah zong nan ka zumh lai. Zeicahtiah Moses nih khan aho kong dah a chim? Keimah kong pei a rak chim cu. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Stephen zong nih zei a ti? Moses kha rak hngal taktak u law a hmuhsakmi Jesuh nan hngalh lai. Moses kha rak zum taktak u law Jesuh nan zumh lai. Israel mi hna nih Moses kha an hlawt bantukin pei Jesuh zong nan hlawt hi tiah ralṭha takin a chim tikah an celh bak ti lomi si. 39 nak. Sihmanhsehlaw kan pu le kan pa hna nih khan an hlawt i Izipt ram i vung kir ṭhan tu kha an duh deuh. Cucaah Aaron kha an thawh i, ka hmai i a kal hnga ding, kan hmai i a kal hnga ding Pathian kan serpiak tuah hna. Izipt ram i a kan chuahpitu Moses kha zeiti a um kan hngal ti lo, an ti. Khi tikah khan pei cawfa mui in siasal pakhat an ser i raithawinak an pek i anmah lila nih an ser chom an sermi conglawmhnak ca i puai an ser kha a si cu. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian nih a mertak hna i profet hna cauk chungah ai ṭial bang khan vancung arfi kha ka biakter hna. Cu cauk chungah cun Israel mi hna thetse ram chungah kum 40 sa nan thah i raithawinak nan tuahmi kha keimah biaknak ca a si lo. Nannih nih nan phorhmi thlam cu Malok pathian thlam kha a si. Nan i kalpimi milem cu nan pathian Refan arfi siasal kha a si. Annih cu nanmah nih biak awk caah nan serchommi siasal an si. Cucaah nannih cu Babylon pinah kan kalter hna lai, tiah ai ṭial. Pathian nih khan a ti, Israel mi hna cu Moses hmang khan Egypt sal in a rak khamh hna i amah biak awk le a rak khamh hna nak sullam hngalh awkah Pathian nih a khamh hna nain Israel mi nih cun Moses zong an hlawt i a khamhtu hna Pathian zong an thei lo i milem an biak tak i phung an ser i rai an thawimi vialte kha a nungmi Pathian ca si loin Malok Pathian le Rephan arfi biaknak ca a si caah Egypt ah si ti loin Babylon ah sal kan tanter cang hna lai i Egypt sal i a khamhtu Moses ka rak pek bantukin Moses nakin a ngan deuhmi zungzal sual khamh nan sinak ding caah Fapa Jesuh kan pek cang hna lai tiah bia a kan kamh i cu tlam a tlinnak cu Jesuh Khrih hi a si e. Pathian min thangṭhat siseh. Kum 40 cang 44. Kan pupa hna nih khan Pathian kan sinah a um ti hngalhnak thlam kha thetse ram ah khan an rak i ngaih lo, an rak i ngaih ko. Pathian nih Moses a chimh bantuk khan sermi a si i Moses nih a hmuhmi pungsan ning khan tuah a si. Cun a hnu deuh ah a kan hringsortu hna nih kan thlam cu an Kan thlam cu an pupa hna sin khan an lak i Joshua sin i an kal ah khan an i kalpi. An hmai i Pathian nih a dawimi hna ram kha an va lak tikah thlam kha an i kalpi lengmang i cuka ah cun David chan tiang kha a um kha. Stephen biachimmi hi a tling taktak cu. Kum 40 Pathian nih Moses hmangin a rak hruai hna lio ah khan kan Pathian cu a thi. Israel mi hna sin te ah khan a kal ve ko ti. Zei in? Pathian biakam kuang te khan, puan biakinn thlam te khan, cute cu an i ken i Kanaan ram bia kamh bantukin Kanaan ram an va phak zongah khan Moses a um ti lo hnu zongah Moses hmangin Pathian nih a saktermi hna biakam kuang chiahnak thlam te cun ral cu an va tei ciahmah i Joseph sorry Joshua nih khan ral a teipi hna i mah cucu zei chan tiang siangpahrang uktu an neih chan tiang David chan tiang kha um i Israel mi hna an i uknak dingah ram pakhat si ding cun uktu ukmi uknak phung a herh caah Uktu ah siangpahrang David a pek hna i an i uknak ding phung ah Sinai tlang cungah nawlbia vialte a pek hna i cu ukmi hna cu Israel mi kha nan si lo maw tiah chimmi si. Sihmanhsehlaw biakinn a hrawh lai, biakinn a ṭheh lai nan ka ti tikah hin ka ṭawn chommi a si lo ti. Biakam hlun ahcun Moses chan ah puan biakinn te in a um, David le Solomon chan ah kutsakmi Solomon biakinn ah a um, atu cu hi Herod sakmi a si lo, Thiang Thlarau in kan sinah um cang, cucu biatak a si, mah cu ka chimmi a si. Cucaah Pathian biakam tlamtlinnak cu na sinah ka sinah thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih Thiang Thlarau kan neih i cu ṭhawnnak in khuaruahhar hmelchunhnak kan tuahmi a si caah kanmah hi Pathian biakinn thar, Pathian biakam tlintertu kan si ti. Hallelujah! Cucu Judah mi hna nih an celh bak lomi cu a si. Pathian thangchiat an ruahmi cu a si. 46. David nih cun Pathian Pathian duhdawtnak kha a hmuh i Jakob Pathian ca inn pakhat sak awkah Pathian kha a hal. Sihmanhsehlaw inn a vung sakpiak taktak tu cu Solomon a si. Sihmanhsehlaw cungnung bik Pathian cu profet nih vancung hi ka ṭhutnak a si i vulei hi ka kelam a si. Zei bantuk inn dah na ka sakpiak lai? Khuazei ah dah kai dinhnak ding hmun cu a si. Hi thil vialte hna a sertu hi keimah ka si lo maw tiah Bawipa nih a ti. A rak ti bang in minung nih an sakmi inn ah cun a um lo. Zeitluk lunghakmi dah nan si ri? Zeitluk in dah lung chungin cuarpar ai tan lomi le Pathian bia theihnak lei ah a hna a chetmi nan si rih? Nan nannih cu nan pupa hna hlikhlek te kha nan si ko. Nannih zong nih Thiang Thlarau kha nan doh zungzal ko. Amak bak he. Solomon biakinn ah rak um taktak ti. Sihmanhsehlaw Pathian umnak taktak minung nih sak khawh a si lo caah minung sakmi Solomon biakinn ah Pathian kha um peng bal lo a ti. Cucaah cu biakinn cu a taksa a thihnak bang in a hrawh i Jesuh Khrih thawhṭhannak in hrin ṭhanmi kan si i sual ngaihthiamnak a cohlang i a zummi paohpaoh cu kan chungah Thiang Thlarau in hmelchunh kan si caah biakinn phung Moses phung vialte kha a hrawh i kan chungah Thiang Thlarau in phung thar dawtnak phung biakinn thar kanmah hi kan si tiah ka chim tikah hin zum a duhmi ca cun a fiang tuk ko ti. Sihmanhsehlaw zeiti Israel mi hna, zeitluk mi lunghak dah nan si? Zeitluk in dah lung chungin cuarpar ai tan lomi le kha lenglei cuarpar cu nan i tan, chunglei nan i tan lo ti. Cucaah chunglei ah Pathian mi thimmi sinak langhnak cu Abraham sinah Pathian thimmi miphun si langhnak cuarpar tan si bantukin atu biakam thar ahcun lenglei si loin chunglei Thiang Thlarau a comi paoh kha chunglei cuarpar tan nan si caah Jesuh cu nan zumh duh lo caah nanmah hi chunglei cuarpar tan lo milungruh nan si ti bak ko cang hi. Pathian bia theihnak lei ah a hna a chetmi nan si rih ti. Nannih cu nan pupa hlikhlek te kha nan si ko. Nannih zong nih Thiang Thlarau kha nan doh zungzal ko. Ti. A bia hi a mak bak. Mah hi bak hin Jerusalem an chuah tak cang lai. Dal riat ka chim te lai. Mah cu bak cun caang 52 nak nan pupa hna nih an rak hrem lomi profet an um maw ti? Pathian sal a rat lainak hlanpi in a rak chim chungtu Pathian lamkaltu hna kha nan rak thah hna. Cun atu cu nannih nih amah kha nan rawi i nan nawn. Profet zong nan rak thah hna, lamkaltu zong nan thah hna, a fapa bak an pek hna i Abraham chan in Moses chan in profet chan in biakam vialte tlintertu fapa Jesuh Khrih zong an pek hna i biakam vialte tlamtlinnak Jesuh a si. Nan zum duh lo ve, nan rawi hoi i a ti. Nan nawn e. Vancungmi nih an in pekmi hna Pathian phungbia a rak latu cu nanmah nan si i asinain cu phungbia a zul lotu cu nanmah ṭhiamṭhiam nan si tiah a ti. Kha ruat hmanh u. Israel mi hna, Sinai tlang ah Pathian nih zul ding na pekmi Moses nawlbia nan timi a rak latu nanmah nan si, a zul lotu zong nanmah nan si ti. Pathian biakam a theitu zong nan si, a cohlang lotu zong nan si. Cucaah phung hlun cu a dih i hihi zum u. Jesuh Khrih ah dawtnak phung thar a si i biakinn hlun si lo biakinn thar a si, nawlbia hlun si lo nawlbia thar a si. Cucu zum kho ding cun thinlung lei cuarpar tan a hau i chunglei in i thlen a hau i Jesuh Khrih cu Messiah, Pathian Fapa, Pathian nih bia kammi vialte zungzal tlam a tlintertu, ka khamhtu le ka bawi a si tiah cohlang u law, zum u law, zungzal nunnak nan co lai e. Cucaah cu Jesuh cu pei Pathian biakam vialte tlamtlinternak le tlam a tlinnak cu a si cu. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Abraham chan in Moses chan in profet chan in biakam vialte tlamtlintertu dingah neihchun fapa uilo na kan pe siang tu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak dawtnak ruangah a nunnak tiang a kan hrawmh i a nunnak tiang a kan pe i a thisen in kan sual ngaihthiamnak a ser hnu ah zungzal Pathian vorhlei kam ah ṭhu in kan tlangbawi kan ṭuanpiaktu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak siseh. Fapa Jesuh Khrih ah rocotu kan si cangnak le thiamcotermi kan si cangnak le biakam vialte Jesuh Khrih ah a tlin cangnak a kan hngalhter i biatak a kan cawnpiak i biatak cu a kan hruai tawntu Thiang Thlarau pi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.